poniedziałek 6 października słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku działającego przy Akademii Nauk Stosowanych imienia Gołuchowskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim oficjalnie i uroczyście zainaugurowali 23 rok akademicki. Na widowni zasiedli słuchacze i zaproszeni goście. Jestem pod wielkim wrażeniem waszej działalności i tego, co robicie i jak pracujecie, bo to jest praca, bo to jest wspaniała praca, wasza aktywność. Działajcie, spotykajcie się, uczcie się. Wszystkiego najlepszego. Mnie cieszy bardzo jedna rzecz, że ta współpraca nasza z Uniwersytetem Trzeciego Wieku również przekłada się na taką współpracę międzypokoleniową. I ślubuję być takim słuchaczem, który potrafi współżyć razem z innymi słuchaczami, który godnie będzie reprezentował właśnie uczelnię ostrowiecką, uczelnię dla seniorów. Dziękuję bardzo.